Уезӕр хорз хабӕрттӕ комкоммӕ эфиры студийы Гукаты Ирина ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Тынг ӕхсызгон мын уыдис, ацы номинаци кӕй бацархайдтон, уый тыххӕй ма мӕ спикер дӕр разынд тынг хорз сылгоймаг. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы номы ӕрвылазон преми райстой республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттӕ, лауреатты хсӕн нӕ телекомпанийы кусджытӕ дӕр. Рамбылдтам гранты конкурсы ӕмӕ райдтам хуссар нӕ ныфс дарӕм, афӕдзы кӕронмӕ ӕрцӕттӕ уыдзӕни. Мӕздӕджы районы кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны ӕхсыры заводы арӕзтад йӕ кондад ӕххӕсдзӕн канд республикӕйыл нӕ, фӕлӕ ма сыхаг регионтыл дӕр цӕттӕдзинады къӕпхӕнты тыххӕй нӕ программӕйы. Дӕумӕ хъус ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, мой дӕр фӕстӕмӕ дын йӕ хорздзинад дӕтты, йӕ уарзондзинад дӕтты, йӕ циндзинад дӕтты. Ӕмӕ йыл куы мбарай, уӕд дӕхӕдӕг дӕр тыхджындӕр вӕййыс. Йӕ алӕмӕты хъӕлӕсӕй балхӕдта адӕмы зӕрдӕтӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Даураты Эдуард абон бӕрӕг кӕны йӕ юбилей ирон зарджытӕ, уырыссаг ӕмӕ дунеон классикӕ Даураты Эдуард стыр ӕвӕрӕн хӕссы республикӕйы культурӕйы райрӕзтмӕ. Сергей Меняйло бабӕрӕг кодта ӕвзонг ӕфсӕддонты цӕттӕдзинады райдиан курсытӕ. Тренингы архайдтой 90 адӕймаджы. Уыдон сӕ кармӕ гӕсгӕ ахуыр кӕнынц дыууӕ къордӕй, 8 азӕй 12 азы онг ӕмӕ 13 азӕй 17 азы онг. Ӕвзонг ӕфсӕддонтӕ кусынц тактикон цӕттӕдзинадыл, ӕнӕпилотон тӕхӕгӕй аппараттӕн разамынд дӕттын ахуыр кӕнынц фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕныныл. Сӕ разамонджытӕ райдиан ӕфсӕддон цӕттӕдзинады фӕлтӕрдджын инструктортӕ. Сергей Меняйло федта ахуырадон кълӕсты, аныхас кодта фӕсивӕдимӕ, фылдӕр ргом аздӕхта ӕфсӕддон службӕ граждайнаг хӕс ӕмӕ патриотон хъомылады ахсджиагдзинадмӕ. Фӕнысан кӕндзыстӕм, Цӕгат Ирыстоны ӕвзонг ӕфсӕддонты регионалон хайад фӕзынд 2016 азы. Республикӕйы кусынц фараст бынӕттон хайады. Ис дзы 730 къорды ӕмӕ 18 000 ӕвзонг ӕфсӕддоны. Сбӕрӕг сты Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕджы ӕрвылазон премийы лауреаттӕ. Се нтыстджын архайды тыххӕй сӕргълӕууӕджы номӕй ӕрвылазон преми райстой республикӕйы дзыллон информацион фӕрӕзты 17 минӕвары. Уыдонимӕ нӕ телекомпанийы кусджытӕ тематикон службӕйы шеф-редактор Нӕкуысаты Беллӕйы хуыздӕрыл банымадтой Кад ӕмӕ намыс, зӕгъгӕ, номинацийы. Афӕдзы темӕ Уӕрӕсейы ахуыргӕнӕг ӕмӕ хъомылгӕнӕджы афӕдзы номинацийы сӕргълӕууӕджы преми райста Ӕлборты Алиса. Конкурсы сӕйраг нысан дзыллон информацион фӕрӕзты райрӕзтӕн ӕххуыс, публикациты ахадындзинад ӕмӕ хӕрзхъӕддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнын, журналистты сфӕлдыстадон ӕмӕ профессионалон хъомыс раргом кӕнын. Ӕмткӕй райсгӕ конкурсы къамис ӕркаст 105 куыстӕй фылдӕрмӕ Сергей Меняйло журналисттӕн арфӕ ракодта Уӕрӕсейы мыхуыры боны фӕдыл. Бузныг сын загъта сӕ ахсджиаг куыст ӕмӕ регионы райрӕзтмӕ ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц, уый фӕдыл. Сӕргълӕууӕг ма бахаста хъӕппӕрис фидӕн аз конкурсмӕ ивддзинӕдтӕ бахӕссыны тыххӕй, цӕмӕй дзы дзыллон информацион ӕнӕрегистрацигонд фӕрӕзты минӕвӕрттӕ дӕр архайой. Есть зарегистрированные средства массовой информации, там работают журналисты. Есть печатные, там работают журналисты. Есть интернет-ресурсы, они не признаны, не имеют лицензии как средства массовой информации, не зарегистрированы, но там работают тоже журналисты. Да, и говорить, что, допустим, журналистская работа на конкурс была, а вы не зарегистрированы, и мы вас не рассматриваем, наверное, это уже сегодня не совсем правильно. Поэтому давайте мы расширим, вот есть предложение такое, расширим, да. Самое главное, чтобы это был журналист-профессионал. Тот, который захотел поучаствовать в этом конкурсе. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у дыккаг хатт нӕ республикӕйы хицауады преми кӕй райстон, фарон дӕр ӕй райстон ӕмӕ ацы аз бацӕттӕ кодтон уырыссагау ӕй зӕгъдзынӕн «Тема года в России» номинацийы архайдтон ма бацӕттӕ кодтон Хъулаты Светланайы тыххӕй ӕрмӕг. Мӕ спикер дӕр разынд тынг хорз сылгоймаг. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис, сывӕллӕттимӕ куыд архайы, куыд сын амоны ӕмӕ сӕ алы ныхас дӕр-иу куы загътой, уӕд ын Ерын ӕм куы бакастӕн, уӕд ын уыдис тынг ӕхсызгон йӕхицӕн дӕр, мӕнӕ сдзырдтой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхицӕн дӕр уыдис тынг ӕхсызгон. Дзӕуджыхъӕуы иувӕрсты цӕуӕг федералон фӕндаджы хӕйтты дарддӕр аразынц 15 километры дӕргъӕн уаццаг рӕвдз кӕны Архонкӕ Дзӕуджыхъӕуы регионалон фӕндагыл. Хӕццӕ кӕны Московская сосамӕ горӕты ахизӕны онг. Куыстытӕ райдыдтой 2005 азы апрелы. Фӕндаггон дыууӕ сезонмӕ дзы фесты археологон къӕхтытӕ, инженерон коммуникацитӕ ауагътой ӕмӕ территорийы арӕзтадмӕ бацӕттӕ кодтой. Ӕмткӕй райсгӕйӕ проекты фӕлгӕты сараздзысты ӕртӕ дыууӕмвӕзадон транспортон азилӕнтӕ ӕмӕ авд хиды арӕзтады. Уӕ зӕрдыл уын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, Архонкӕйы Дзӕуджыхъӕумӕ фӕндагыл 2012 азы кӕрон фӕзынд хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынат. Ӕдӕппӕтӕй дзы цӕуы 650 машинӕйы 400 уӕзласӕн хӕдтулгӕимӕ 250 рог иуӕджы. Ивгъуыд аз бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой федералон фӕндаджы дыууӕ уаццаджы. Сӕ дӕргъ у 11 километры, аст километры Бехъанӕй Ӕрыдонмӕ ӕмӕ ӕртӕ километры Дзӕуджыхъӕумӕ хӕстӕг фӕндаг. Афтӕмӕй ацы хӕйтты фӕфылдӕр уыдзӕн хӕдтулгӕты змӕлд, фӕбӕрзонддӕр уыдзӕн ӕдасдзинад, фӕндаг уыдзӕн цыппартӕлмон ӕмбӕлгӕ гарантимӕ. Объект эксплуатацийы раттынвӕнд кӕнынц ацы азы кӕронмӕ. Июны та фӕуыдзысты Алагиры районы цӕугӕдон Садонкӕйы сӕрты хиды арӕзтад. Мӕздӕджы районы ӕхсыры фыццаг завод скусдзӕн ацы азы апрелы кӕрон. 1000 квадратон метрыл апарахат уыдзӕн раззагдӕр инвестицион проект. Уыдзысты дзы уадздзысты дзы ӕхсыры продукцийы алы хуызтӕ. Ӕхсыры сӕртӕ, мисын, къӕдор, йогурттӕ, ирон цыхт ӕмӕ ӕхсыр. Фыццаджыдӕр пайда кӕндзысты мӕздӕггаг хомагӕй. Ласдзысты ма йӕ регионы фермертӕ дӕр. Цӕттӕ продукцийы дарддзысты уазалгӕнӕнты. Ныртӕккӕ ӕвӕрд ӕрцыд кусӕнгӕрзты 80%-ы проектмӕ гӕсгӕ заводы хъомыс суткӕмӕ уыдзӕн фӕндзай тоннӕйы. Продукци парахат кӕндзысты куыд республикӕйы, афтӕ бӕстӕй дӕр. Ӕхсыры хӕрзхъӕддзинадмӕ бӕстонӕй кӕсдзысты ӕнӕмӕнг ӕхсырӕй конд продукттӕ ӕмӕ ӕхсыры цӕудзысты сӕрмагонд иртӕстытӕ. Продукцийыл аргъ ӕвӕрдзысты базарады рӕстӕмбис бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ проекты руаджы ӕппынкъаддӕр фӕзындзӕн 34 куысты бынаты. Мӕздӕджы районы ӕхсыры завод саразын у социалон ахсджиаг хъуыддаг. Три года назад местные фермеры жаловались на то, что имеют молоко в избытке и его некуда девать, приходится продавать в соседние регионы, поэтому нашим руководством республики было принято решение постройки здесь молочного предприятия, чем мы и занимаемся. Ссӕдзӕм азы райдыдтам кӕнын ацы проект ӕмӕ фӕсидтыстӕм хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ, цӕмӕй нын феххуыс кӕной. Рамбылдтам гранты конкурсы ӕмӕ райдтам кусын. Уӕд ӕргътӕ уыдысты дзӕвгар къаддӕр, ӕмӕ уый фӕстӕ санкциты дӕр бахауди Уӕрӕсе. Ӕмӕ уый тыххӕй рӕстӕгӕй дӕр гыццыл фӕстӕдӕр райдайдзыстӕм кусын, стӕй цыдӕриддӕр нӕ ӕлхӕнын хъуыди, уыдон дзӕвгар фӕзынаргъ сты, фӕлӕ уӕддӕр нӕ ныфс дарӕм, афӕдзы кӕронмӕ ӕрцӕттӕ уыдзӕни. Цӕгат Ирыстоны медицинон академийы студенттӕ фембӕлдысты ахуыргӕнӕндоны хуыздӕр рауагъдонтӕй иу Мария Мирошниченкоимӕ. Чызг аныхас кодта фӕсивӕдимӕ, дзуӕппытӕ радта сӕ фӕрстытӕн, Бафӕдзӕхста сын, цӕмӕй сӕ дӕсныйадыл сӕ зӕрдӕ ма сивой. Адӕмӕн ӕххуыс кӕныны фӕндон сӕйраг кӕй у медицинӕйы, уый. Дыууӕ азы размӕ Мария Мирошниченко каст фӕцис дзӕбӕхгӕнӕн факультет ӕмӕ йӕ фыццаг бонтӕй ис сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы. Ӕфсӕддон дохтыр санитарон хӕдтулгӕйӕ ласта цӕфты. Афтӕмӕй йӕхи цардыл нӕ ауӕрдгӕйӕ фервӕзын кодта йе мкусӕг фелсыры, стӕй цӕф ӕфсӕддоны. Йӕхӕдӕг дӕр фӕцис уӕззау цӕф хъӕбатыр ӕмӕ ӕхсардзинады тыххӕй майдан ын радта Сергей Шойгу йӕхӕдӕг. Ныртӕккӕ Мария президенты ӕвзӕрстыты агъоммӕ сси Владимир Путины ӕууӕнкджын адӕймаг. Мария Мирошниченко ӕрдойнаг чызг ам ахуыр кодта иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтыл. Йӕ фӕлварӕнтӕ фондзӕй къаддӕр никуы уыдысты. Ахӕм чызг ӕмӕ Мӕскуыйы куыста Леоба Кережа, уе ппӕт дӕр ӕй зонут. Уый уый рынчындоны ӕмӕ сӕ акодтой Украинӕмӕ ӕххуыс кӕнынмӕ, куыд медицинон кусджытӕ, афтӕ. Ӕмӕ уырдӕм куы фӕцӕйцыдысты, уӕд сыл ӕвирхъау цау ӕрцыди, ӕмӕ Йосы тӕнтъих гыццыл чызг йӕхицӕй сӕхгӕдта салдӕтты, ӕмӕ уыдон уый фӕрцы фӕирвӕзыдысты. Ӕмӕ йӕ куы фарстам, афтӕ куыд рауади, цал адӕймаджы фӕиргъӕв кодтай, зӕгъгӕ, уӕд йӕ цӕстыты бынмӕ руагъта ӕмӕ загъта, нымайгӕ сӕ нӕ кодтон, махӕн нӕ махӕн нӕ сӕйраг хъуыды уыди, цӕмӕй се ппӕт дӕр дзӕбӕхӕй сӕмбӕлой ӕмӕ сӕ хӕстӕ сыххӕст кӕной, ма афтӕмӕй уӕлахизы бон ныл тагъддӕр ӕрлӕууа, зӕгъгӕ, уый фӕдыл ацыдысты. Мне хочется рассказать, что несмотря на то, что в нашей профессии очень тяжело, особенно девушкам, и особенно девушкам, которые выберут свою стезю как хирургию, это сложно, но наступает момент, когда ты попадаешь в непростую ситуацию, и никто не знает, как ты поступишь, поведешь себя, независимо от того, ты мальчик, девочка. Бывают обстоятельства, в которых ты понимаешь, что нужно, кроме тебя больше некому. Фӕзминаг хъуыддаг бакодтой абон бархион медиктӕ ӕмӕ культурӕйы министрады кусджытӕ. Онкологийӕ рынчын сывӕллӕттӕн сарӕзтой акци республикон клиникон рынчындоны. Бацӕттӕ сын кодтой ирхӕфсӕн программӕ аргъау хъайтартимӕ, кафт ӕмӕ зардимӕ. Уымӕй уӕлдай архайдтой хъӕлдзӕг ерысты. Уый фӕстӕ сывӕллӕттӕн радтой адджын лӕвӕрттӕ. Ног азы фӕдыл арфӕтӕ ракӕнынӕй уӕлдай мадзаларазджытӕ равдыстой хистӕрты сабитӕм фылдӕр ӕргом аздахын кӕй хъӕуы, уый. Абон ӕрбацыдыстӕм, иу гыццыл сын сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма абон стыр бузныг зӕгъын фӕнды, чидӕриддӕр кусы ацы рынчындоны, чидӕриддӕр уыцы сывӕллӕттӕн сӕ удварн, сӕ уды хъарм лӕвар кӕны, уыдонӕн ӕдӕппӕтӕй дӕр стыр бузныг, ныллӕг сын нӕ сӕртӕй кувӕм. Абон мах Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрад ӕмӕ сабиты дзӕбӕхгӕнӕн центр Алани-имӕ ацы гыццыл сабитӕн иу гыццыл зӕрдӕлхӕнӕнтӕ скодтам. Ноджыдӕр ма стыр бузныг нӕ фӕнды зӕгъын медицинон волонтертӕн, стӕй агентство Holiday Show, уымӕн ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй ӕрбацыдысты ӕдӕппӕтӕй дӕр. Не фсӕддонтӕн ӕххуыс кӕнынц канд бархионты ӕмӕ ӕхсӕнадон иугондты уӕнгтӕ нӕ, хуымӕтӕг адӕмы дӕр фӕнды се вӕрӕн бахӕссын хӕрзаудӕн архайдмӕ. Таутиаты Таймураз бийы къуымбил цъындатӕ нӕ лӕппутӕн. Ӕрвитынц сӕ гуманитарон ӕххуысимӕ партитӕй. Таутиаты Таймураз цъындатӕ бийы ӕртын азӕй фылдӕр. Ацы хъуыддаджы алы лыстӕгдзинад дӕр иттӕг хорз зоны. Хъӕугӕ тӕбынтӕ йын самал кӕнынц йӕ хӕстӕджытӕ, сыхӕгтӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Таймураз ныр 32 азӕй фылдӕр бады инвалидты коляскӕйы. Фыдбылызы бахауды фӕстӕ йӕ астӕу хъӕдхъыгдард баййӕфта. Фӕлӕ йӕ ныфс нӕ асаст, йӕ хион сылгоймаг ын баххуыс кодта зӕрдӕмӕдзӕугӕ куыст ссарынмӕ. Ныртӕккӕ къуымбил цъындатӕ бийы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы архайджытӕн. Хорз ӕй зоны, тохы быдыры куыд уазал у ныртӕккӕ. Быдырмӕ ӕдмаздзыстӕм, хос ласынмӕ мӕ тракторӕй афӕлдӕхтыстӕм ӕмӕ уыдырмӕ инвалидный коляскӕйы бадын. Мӕ горӕты ме фсымӕрмӕ уыдтӕн мӕ мӕ чындз сахуыр кодта цъындатӕ бийын, мӕнӕ исты архайай, зӕгъгӕ, дӕхи куыд ирхӕфсай, зӕгъгӕ. Уыдырмӕ мӕнӕ цыдӕртӕ кӕнын, архайын. Мӕ мын тынг баххуыс кодта уыцы хабары нӕхи Минкӕ, мӕнӕ Таутиаты Минкӕ Стыр Ныхасы, сылгоймӕгты Стыр Ныхасы. Уый мын ӕндӕхтӕ балхӕдта, нӕхи Казик, мӕнӕ ме фсымӕр двоюродный ӕфсымӕр Питеры цӕры, мӕ мын уый дӕр баххуыс кодта ӕндӕхтимӕ. Мурат, мӕнӕ Таутиаты Мурат. Таутиаты Таймураз кӕд иунӕгӕй цӕры, уӕддӕр йӕ фарсмӕ ӕппыныдзух сты йӕ сыхӕгтӕ. Иууылдӕр нӕлгоймагӕн баххуыс кӕнынмӕ цӕттӕ сты. Чи йын дон ӕрбадавы, чи йын хӕдзары куыстытӕ фӕкӕсы, суанг ма йӕ хӕххон бынӕттӕм дӕр аласынц. Нӕ лӕппутӕ уым сты, мӕ гыццыл сын исты истӕмӕй баххуыс кӕнын мӕ фӕнды мӕ уадз мӕ сын мӕнӕ бӕрӕгбӕттӕ райдыд, фесты мӕнӕ ног аз райдыдта, зӕронд махмӕ мӕнӕ знонӕй сбӕрӕг кодтой. Нӕхи дурджын бӕрзонд Уастырджи, нӕхи Ирыстоны дзуӕртты нӕ фӕсивӕдӕн куыд ӕххуыс кӕна, ӕрмӕст нӕхиуӕттӕн нӕ, фӕлӕ Уӕрӕсейы фӕсивӕдӕн нӕ дзуӕртты. Уӕлахизӕй тагъд рӕстӕг хӕдзӕрттӕм куыд хӕццӕ кӕной ӕнӕнизӕй, ахӕм арфӕ сын Хуыцау зӕгъӕд. Хъарм цъындаты ног парти ртын фӕлысты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ фӕхӕццӕ кӕндзӕн хӕрзаудӕн фонд «Быть добру». Уым ахӕм хуызы ӕххуыс фыццаг хатт нӕ кӕнынц. Человек, который в какой-то степени сам нуждается в помощи, инвалид первой группы, несмотря ни на что, переживает за наших ребят на передовой. В рамках акции «Посылка солдату» жители нашей республики активно оказывают помощь нашим военным на передовой. Это технические средства, медикаменты, провизия. Сегодня у нас зима, это, конечно, теплая одежда. Нӕ ӕфсӕддонтӕн ӕххуыс уыимӕ Заманхъулы скъолайы ахуырдзауты фыстӕджытимӕ иумӕ арвитдзысты иннӕ къуыри Таутиаты Таймураз та бавналдзӕн ног парти цӕттӕ кӕнынмӕ. Калоты Дзерассӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ. Йӕ хъысмӕт зарӕг, йӕ сызгъӕрин хъӕлӕстӕ хуры тынтау ӕххӕссыд йе сфӕлдыстадӕн ын стыр аргъ чи кӕны, уыдоныл. Цӕгат Ирыстоны адӕмон артист Дауыраты Эдуард абон бӕрӕг кӕны йӕ юбилей зарӕггӕнӕгыл сӕххӕст 65 азы. Алӕмӕты хъӕлӕсы хицау цал ӕмӕ цал рӕсугъд уацмысы балӕвар кодта аивадуарзджытӕн. Ирон зарджытӕ, уырыссаг ӕмӕ дунеон классикӕ. Фидӕнмӕ дӕр Дауыраты Эдуардмӕ ис бирӕ фӕндтӕ ӕмӕ нысантӕ. Юбиляры тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Уарзон ӕмӕ ӕнӕмӕлгӕ зарӕджы зӕлтӕ юбилярӕй лӕвар. Дауыраты Эдуарды хъӕлӕс тавы зӕрдӕ, хъары уды ӕрфытӕм, ӕвзӕрын кӕны алӕмӕты ӕнкъарӕнтӕ адӕймаджы миддунейы. Ахӕм ӕгӕрон тых ис йӕ хъӕлӕсӕн. Йӕ концертты, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алы адӕймагмӕ дӕр афтӕ фӕкӕсы, цыма ӕрмӕст уымӕн зары. Ахӕм у аивады стыр тых. Цы зарын, уыдон мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц. Ӕз сӕ уыцы зарджытӕ сӕ уарзгӕ кӕнын. Дӕ буар, дӕ уды фӕнды зарын, уый дзы ис. Ӕз афтӕ ӕмбарын. Уымӕ гӕсгӕ ӕз алы хатт дӕр зӕгъын, адӕймаг зары, уӕд хъуамӕ мӕнӕ абон цы дӕн, абон цы хъӕлӕс мӕм и, абон мӕм цы нкъарӕнтӕ ис, уый тыххӕй зӕгъын, ӕз сценӕмӕ куы рацӕуын, ӕз зарын, заргӕ кӕнын. Уый у, куыд фӕзӕгъынц, дыууӕрдӕм змӕлд. Уый тыххӕй ӕмӕ ӕз ӕй ӕмбарын, адӕймаг дӕ бамбӕрста, уый дӕр дӕумӕ кӕсы ӕмӕ уый дӕр дӕумӕ хъусы ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, уый дӕр фӕстӕмӕ дын йӕ хорздзинад дӕтты, йӕ уарзондзинад дӕтты, йӕ циндзинад дӕтты. Ӕмӕ йӕ куы мбарай, уӕд дӕхӕдӕг дӕр тыхджындӕр вӕййыс. Хуымӕтӕг хуымӕллӕггаг лӕппу аивадимӕ йӕ цард сбӕтдзӕн, ууыл хъуыды дӕр нӕ кодта, кӕд йӕ сабибонтӕй фӕстӕмӕ зарыд, уӕддӕр скъолайы фӕстӕ каст фӕцис историон факультет ӕмӕ йӕ уӕд бамбӕрста, йӕ зӕрдӕ уӕддӕр сценӕмӕ кӕй тырны. Афтӕмӕй ГИТИС-ы райста музыкалон дӕсныйад, ӕрыздӕхт Мӕскуыйӕ Ирыстонмӕ, кусын райдыдта оперӕ ӕмӕ балеты театры. Йӕ царды дыууын азы балӕвар кодта классикон музыкӕйӕн. Куыста бирӕ зынгонд зарӕггӕнджытимӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй сахуыр дӕн, бирӕ цӕуылдӕр сахуыр дӕн. Уый тыххӕй мӕ ӕрыгон лӕппуйы куы ӕрбацыдтӕн театрмӕ, филармонимӕ, Гӕздӕнты Булаты оркестримӕ, зарыдысты Цӕллагты Эмиля, Елхъан Кулаев, Долорес Белоонова, Мацажаты Юра, Кагаты Петя, Мыскаты Аза, Галуты Аза, Галуева Аза. Ӕмӕ дзы уыдон сценӕмӕ куы сценӕйы дӕр мидӕгӕй уыдон цӕргӕ кодтой театр. Уыдон дзоммӕ кастӕн дӕ, фӕнды нӕ фӕнды дӕ цуры къӕдзӕх куы уа, уӕд ды дӕр фӕнды нӕ фӕнды ивазгӕ кӕныс дӕхи мидӕгӕй кӕимӕ кусай, уымӕй дӕр ахуыр кӕныс. Дауыраты Эдуарды фӕлтӕрддзинадыл ӕмӕ курдиатыл дызӕрдыг ничиуал кӕны, фӕлӕ ныр дӕр ма ӕрвылбон кусы йӕхиуыл, иу репетици дӕр нӕй хуымӕтӕджы арвитӕн, арӕх фӕзӕгъы адӕмон артист. Дӕ хъӕлӕсыл хъуамӕ кусай, дӕ алы зарӕджы дӕр хъуамӕ бавӕрай ӕнкъарӕнтӕ. Ӕрмӕст уӕд де сфӕлдыстад ссардзӕн фӕндаг алы зӕрдӕмӕ дӕр. Фылдӕр артист цӕры репетици. Сценӕмӕ цы рахӕссы, рахӕссы цалдӕр зарӕджы. Фӕлӕ дзы цӕмӕй уыцы цалдӕр зарӕджы сценӕйы куыд ӕмбӕлы, цӕмӕй уой, уымӕ мӕнӕ репетици кусын, кусын ӕмӕ кусын хъӕуы, уый дзы ис. Мӕ уыцы куысты йӕхӕдӕг хъуамӕ адӕймагӕн йӕхицӕн фыццаджыдӕр циндзинад хӕсса, йӕхӕдӕг дӕр йӕхимӕ ой амонд, бауырнӕд ой амонд. Абон юбиляр у паддзахадон филармонийы, Гӕздӕнты Булаты номыл адӕмон инструментты оркестры ӕмӕ Суанты Кимы номыл эстрадон оркестры солист. Классикон уацмыстӕ сты зарӕггӕнӕджы репертуары бындур, ӕнӕ уыдонӕй нӕ уыны йе сфӕлдыстад, фӕлӕ уӕддӕр ирон зарджытӕн зӕрдӕйы ис хицӕн ӕмӕ ӕппӕтӕй арфдӕр бынат. Фӕсмонгонд ӕрбауад уалдзыгон фӕстӕ, Цӕмӕн у ӕрвыстон ӕдзух мӕ рӕстӕг, Уарзондзинады зынг ӕз ӕмӕ ссардтон мӕ рӕзгӕ Фарон бацӕттӕ кодта цымыдисаг проект. Адӕмон инструментты оркестримӕ иумӕ бакуыстой ирон зарджытыл ӕмӕ радтой концерт. Ныр дӕр республикӕйы сгуыхт артисткӕ, концертмейстер Ирина Малякинаимӕ кусынц классикон музыкӕйы концертыл. Хъуыды кӕны Муслим Магомаевы репертуарӕй арӕзт музыкалон изӕрыл дӕр бакусын. Фӕндтӕ бирӕ. Артист бӕстонӕй архайы, хӕстӕг рӕстӕг сӕ аивадуарзджыты размӕ зӕрдиагӕй рахӕсдзӕн. Гукаты Ирина, Сугъараты Сӕрмӕт, Ирыстоны хабӕрттӕ. Ныр равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Хорз хабӕрттӕ хъусут хӕрзизӕр.